বহুত বহুত ধন্যবাদ মানসী বৰ্মা को बात करने के लिए, भाषण देने के लिए। Non ke neli chini ingtung, ilitum along KSA President kalite, itu tarik pon rukong. Alangtum pen ta, begitu sa. Pini ladak Jengkha IB along. Jengkha Dokok si nelitum pini dak kachetong kachangjung. Nelitum alam ke lapu-ilo, nelitum adim Lugo Charli osomar dukti, lahai osomar atum keduk kedak, keduk det kelak kedak aphan osomar. Api apo atum alangli osomar atum aphan kacharli pangpi-uji aning hang seta nelidet. Athe ladak Degree College arlo. Don Bosco lapen ke Jengkha High School along higher secondary dolo, lapen Mohanpur College along higher secondary dolo seta Degree College along ke. Amatsi la Degree College kacharliji aphan osomar atum kedamji adim do seta dam thekthedet. Laso apotsi nelitum chingvai chingsai si Jengkha along ta isi mesen Degree College bilonang panglonang isi nelitum ladak jirpo jirpi kethe keding rat aphan chehang lapen nelitum dak ketong Karbi jot, Karbi ajati chot kali, dak Nepali ajati amonit do, Bihari do, Boro do, Garo do, isi lahai atum pen nelitum chingvailo. Je, kenangchot sadi lo la Degree College ke, Jengkha along itum pinangpo, lapen ke labangso akam kachunji aphan ilitum Autonomous Council along damsi, hadak CEM akehai, Education EM akehai, lapen CEM akehai aphan chunri damnangpo pusi nelitum cheparai ponlo, lapen itum damdak prangpo, sorkar aron kopima kenangchotji, la Degree College kebi aphan, lapen itum cherap chetu pensi aron anta kepapleng aphan itum chithi ponpo, asai deng ponpo. Pining angbong si labangso a college kebi pon-ikji pusi nang chingvai pon pado ma? Pining amat ke kali itum ka-target dam ke moning aningkan. Pining pensi la adim aklong abang, ahem ari abang, ningke itum parjappo, lapen ke laso alam abang itum pachethangpo, lasi moning a-session pensi a college abang ke chingvai pon pado ma? Pining amat ke kali itum ka-target dam ke moning aningkan. Pining pensi la adim aklong abang, ahem ari abang, ningke itum parjappo, lapen ke laso alam abang itum pachethangpo, lasi moning a-session pensi a college abang ke pangcheng pon nangpo pusi itum pachethang. Labangso a college kebi pen kopipi a stream si kebi ponji ladak kepado ponji? Non amat ke ilitum kemang dam ke arts stream chotlo. Arts. Science stream biji pu ta ning kehang do seta la chokam amo alam ta dokok. Athe degree, science stream along ke la kethan abang atum aphan, lecturer atum aphan kipine adorma thepi. Lahai abang itum arts challenge lang. La arts anta nelitum minimum ema aso alam dolang. Lasi mo jongsi sorkar atum nangkerap pen chingdet pulote science stream aphan ta nelitum bor-i bor-i pusi nelitum chingrang. Pini labangso achingrum along political pen do ma mate komat atumsi pini kachingrum iklo pachini? Jongjung ko mane a politics, a political party masi ta pinta hai mane seta dak nelitum pini labangso chingrum nangpu, ka-organize abangke, laso alam pai thang abangke, Dokethan master akehai atumsi keklem. Ili methang mata sorkari asakor lang. Ini political party pen chule laso amei nangkipi ta kali. Ante dak arat atum mo aphi aphan kamatha pon mesen kamatha pon thek atum si kachingrum lo. Ante nelitum un an ke laso abang kapachini mas bo un ko. Lake nelitum party alam si pelo, komane Congress, komane ASDC, komane BJP, komane APHLC pu alam ke lake nelitum avelo. Nelitum ke sorkar aphan chunri po, jata sorkar le bang chunri nangpo, nelitum adim pakai nangpo, nangthur nangpo, nelitum osomar aphan kapachale wasai, pina pu chunri nangpo. Langsung.